Gengh taux Meiv Kaaix muoz-doic ih hnoi zunh fienx yiem Đài Phát thanh Truyền hình Lai Châu bungx faaux Đài Truyền hình Việt Nam nyei VTV3, yie mbuo zuiz taux muoz-doic gorngv buonc fienx gorngv taux gorngv diuc sic yiem Lai Châu saengv. Muoz-doic cien hnamv. Ziangh hoc jiex naaiv cin horc huyện baav daanv siex nyei đảng bộ zungv longc qaqv zoux longx gan Đại hội đảng bộ siex da'21 nzunc nyei nghị quyết bun cuotv zoux gong yangh 2020 hnyangx taux 2025 hnyangx. Dongh naaic longc jienv jiex se zoux nongc cun wuov maengx nyei gong, bangc zunv gorqv-zaaix nyei gorngv maengx buonv zinh, kuaai gauv jangv, kuaai guaanx maaic horngh huox. Funx zunv zoux taux 2025 hnyangx, siex zoux ziangx gong ceix liepc deic-bung siang nzengc nzueic. Oix zoux duqv ziangx gan mv diuc za'eix bun cuotv se siex nyei đảng bộ zungv dorh guan yauv qiouc yietc zaux mienh maanh longc qaqv zoux nyanc zoux hopv, gapv buonc dorh deic-bung maaih tim camv diuh yienc siang. Tengx mienh maanh maaih zinh siou orn dingc seix zeiv, caux tengx mienh maanh zeih dangx ziepc ngorc wuonv dangx yiem ganh nyei deic-bung. Baav daanv siex ih zanc maaih 1000 huov mienh, 3600 laanh mienh kuv yiem 14 norm laangz zaangc. Siex maaih camv nyungc mienh zuqc juangc yiem hnangv ganh zeiv camv mangv baeqc ei. Mienh maanh yiem naaiv camv buonc se zoux nongc cun nyei gong weic naaic seix zeiv horc weic naanc camv. Mv gunv bangc duqv dangv gorqv-jaax hnamv taux tengx kaav camv diuh, bungx bieqc camv chương trình dự án, caux zunv duqv yietc zuangx mienh maanh longc kaav daav za'eix zoux nyanc. Đảng bộ caux mienh maanh yiem naaiv zungv hiuv duqv bangc zunv deic-bung nyei ndau touv lungh eix longc kaav ca'liepc deic-bung siang nzengc nzueic. Siex nyei deic dauh yietc binc zoux yietc binc maaih camv diuh yienc siang, mienh maanh nyei seix zeiv kuiz yiem kuiz nyanc. Yangh kuaai jangx Đại hội đảng bộ siex gan zunv za'eix bun cuotv, đảng bộ ziouc bangc zunv gorqv gopv nyei buonv zinh tengx kaav. Caux zunv naaic aengx heuc taux yietc zuangx mienh maanh gapv ndau, gapv zinh, gapv qaqv daaih ceix liepc deic-bung. Taux norm ziangh hoc siex zungv zoux ziangx 17 diuc gong, yiem 19 diuc gong ceix liepc deic-bung siang nzengc nzueic. Maaih biaa norm laangz kuv zoux ziangx za'eix ceix liepc deic-bung se hnangv An Danh 1, An Danh 2, An Danh 3, Mbaanc For caux Nopv Dienx i laangz. Da'yietv se mienh maanh yiem naaiv zungv hiuv duqv ganh ganh longc kaav zoux nyanc uix yungz saeng-kuv jai dungz haaz zuangx gaengh zuangx. Duqv dangh gorqv-zaa tengx kaav, duqv chi hội tengx dorngx zunv bun gaav ngân hàng chính sách xã hội nyei buonv zinh uix yungz jai dungz. Jaa-dingh nyei seix zeiv zungv orn dingc. Yie zungv zunh mbuox bun jaa-dingh mienh zoux longx gan dangv gorqv-zaa nyei za'eix. Bangc zunv deic-bung nyei ndau touv maaih camv diuh mbienc, camv hnyangx jiex naaiv siex zungv daav za'eix heuc taux gorqv tổ chức mienh maanh bieqc deic-bung daaih zoux nyanc maaiz maaic horngh huox, kuaaiv camv maengx dịch vụ phụ sú kepv mienh, gapv buonc tengx mienh maanh nyei nyuonh siou hlang, tengx deic-bung maaih siang-gauv zoux nyanc. Ih zanc jangx siex maaih 150 huov mienh maaiz maaic horngh huox, maaih gorngv bun camv mienh yiem deic-bung zoux. Dongh naaic se zoux camv nyungc gong hnangv, maaic nyanc hopv nyei ga'naaiv, maaic horngh huox điện tử, hlieqv-zaangc, maaiz maaic ceix liepc nyei ga'naaiv, youh nzauv, dorngc biouv, lui-houx, nyim hiaang, buonx lorz haaix phụ sú gaux bun mienh maanh. Oix zoux duqv thương mại dịch vụ wuov maengx faaux siepv se siex zungv bangc zunv gorqv buonv zinh ceix liepc cơ sở hạ tầng zoux gauv wuonv dangx daaih bun mienh maanh kuiz mingh daaih maaiz maaic horngh huox. Ceng taux gorqv jaa-dingh yiem nitv gauh hlen nyei se kuaai guaanx maaic huox, zuonv bix gaux nzengc meix nyungc horngh huox daaih phụ sú mienh maanh yiem deic-bung caux camv norm deic-bung yiem nitv gauh hlen. Caux zunv naaic zungv zangv wuonv an ninh trật tự bun mienh maanh orn fim zoux nyanc, kuaai jangv dorngx maaiz maaic. Hnamv taux zoux longx gong gunv leiz thị trường dangv longx maaiz maaic jaa-huox huox jiex ziangh hoc longc, bun mienh maanh orn fim maaiz huox nzuonx phụ sú jaa-dingh. Mbuox taux gorqv doanh nghiệp maaic huox zungv hnangv zunh taux gorqv-jaa nyei leiz doix taux gong-gauv maaiz maaic horngh huox naaic maengx nor, yauv qiouc oix zuqc zoux longx gan leiz. Bangc naaic zoux thương mại dịch vụ wuov maengx nyei gong yiem 2022 hnyangx naaiv duqv taux 40 tỷ zinh, camv faaux 14 buonc betv betv zengv bun hnyangx. Thương mại dịch vụ fatv hiaangx faaux zungv zoux bun deic-bung maaih camv diuh yienc siang. Yietc zuangx mienh maanh nyei seix zeiv zungv gan zunv naaic mbienc zunv faaux. Taux naaiv daaih zong baaih yietc hnyangx yietc laanh mienh zungv zoux duqv 32 jiux zinh longc. Xã đến cấp huyện, cấp tỉnh là đều tạo điều kiện hết. Yiem siex zungv hnangv yiem huyện yiem saengv nor zungv la'sic tengx kaav. Gorngv zungv se jaa-dingh maaih za'eix se guaix gopv zungv tengx kaqv camv. Doix taux jaa-dingh se maaic camv nyungc huo, mienh maanh oix maaiz haaix nyungc huo zungv maaih nzuaih. Naaiv hitv qiex gauv zungv taux nzengc meix norm dorngx. Yie mbuo zungv maaiz duqv gau huo daaih fu-sux mienh maanh nongc. Yie mbuo nyei yietc kaaix horngh huo zungv maaih zeiv maaiz maaic, hiuv duqv zien haaix lauh nyei huo. Haaix zanc zungv duqv guv leiz thị trường taux dimv mangc horngh huo. Jaa-dingh zungv maaih nzuaih, zeiv gong laengz, maaih gaux huo fu-sux kehv mienh. Từ an toàn thực phẩm, quản lý thị trường các thứ là kiểm tra thường xuyên. Nongc kaav waac zanv thương mại dịch vụ wuov maengx faaux cuotv mingh, siex zungv aengx bun cuotv za'eix daaih zoux camv maengx gong doix taux naaic diuc za'eix. Zunc mbuox gorngv jaa-dingh maaiz maaic nyei buonc se aengx kuaaiv jangv dorngx maaiz maaic, maaih gaux nzengc gorngv nyungc horngh huo fu-sux mienh maanh. Caux zanv naaic ceng gorngv jaa-dingh gorngv doanh nghiệp gapv zanv mienh maanh zoux nyanc zoux duqv gaux horngh huo fu-sux yiem deic-bung, phối hợp caux zanv gorngv ngaengc kuaaiv lopv nziaaux za'eix maaiz maaic horngh huo gapv buonc tengx mienh maanh siou duqv nyuonh siou orn dingc siou duqv gorx-jaa nyei suiz camv zaangv wuonv deic ndau. Ngoài thực hiện cái đề án mv funx zoux gan saengv nquenc nyei za'eix bun cuotv, siex zungv ceix liepc za'eix daaih phát triển kinh tế xã hội yiem siex hnangv uix dungz camv faaux, zuangx jiex ndiangx faah zanv giemh dauh. Kuaaiv dorngx maaiz maaic horngh huo fu-sux mienh maanh. Da'yietv se zuonv biix taux siang-hnyangx hnoi mienh maanh qiemx zuqc camv nyungc huo. Hnangv naaic đảng ủy zungv maaih za'eix zunc mbuox taux gorngv jaa-dingh maaiz maaic huo nyei buonc, oix zuqc jaax-nziouv zuonv biix gaux huo fu-sux mienh maanh. Haaix huo mienh maaih hnyouv gapv buonv zinh zoux nyanc, se siex zungv tengx dorngx zanv nquenc nyei ngân hàng chính sách bun gapv buonv zinh daaih zoux nyanc. Với số lượng lớn thì Đảng ủy cũng đã có kế hoạch. Đảng bộ siex ih zanc maaih 195 laanh đảng viên, dongh naaic maaih 14 norm chi bộ. Yiem daauh nhiệm kỳ, đảng ủy zungv yau qiu gorngv gapv chi bộ ceix liepc za'eix daaih zoux longx gan zanv nghị quyết bun cuotv horpc deic-bung nyei zingh eix. Bun gong gapv ủy viên gunv leiz gorngv laangz zaangc oix zuqc muangx longx mienh maanh nyei hnyouv hnamv, mangc kaax haaix diuc mv gaengh zoux duqv wuonv dangx se daav za'eix zoux. Gan zanv naaic, đảng ủy siex zungv dorh guan zoux longx nông lâm nghiệp wuov maengx nyei gong, wuonx douz mienh maanh siang-yienc jiex gaeng-zuangx saeng-kuv uix yungz horpc deic-bung nyei ndau touv longc eix, ceng taux gorngv jaa-dingh haih ei gan khoa học kỹ thuật bieqc mingh haaz zuangx uix yungz, kuaaiv tim ndau ndoqv daaih zuangx camv nyungc gaeng-zuangx maaih jaax-zinh hlang hnangv jiex ndiangx la'haux biouv. Ih zanc jangx siex maaih taux 820 hecta ndau ndoqv haaz zuangx gaeng-zuangx, zong baengc duqv taux 2200 tấn zorng jaa. Yietc hnyangx, yietc laanh mienh zungv zoux duqv 471 jaan zorng jaa nyanc. Siex zungv hnamv taux nongc kaqv uix yungz camv faaux zoux bengx huox maaih. Bangc naaic taux naaiv daaih siex zungv maaih taux 3200 dauh saeng-kuv, 17700 norm jai aapv. Quán triệt nghị quyết của Đảng ủy. Oix zoux duqv longx gan đảng ủy chi bộ nyei nghị quyết doix taux gongx gauv phát triển kinh tế xã hội, se chi bộ zungv zunh taux nzengc yietc zuangx đảng viên, zungv hnangv mienh maanh nor nongc kaqv daav za'eix zoux nyanc. Yiem laangz camv buonc se uix yungz saeng-kuv jiex dungz maaih maaic horngh huox. Maaih norm baav ziangh hoc se laangz nyei dungz zungv faaux taux 400 dauh. Funx daaih se mienh maanh zungv maaih leic camv. Yiem hnyangx-dong horpc liuz, zungv buatc zong baengh yietc hnyangx yietc laanh mienh zoux duqv yangh 35 taux 40 ziux zinh nongc. Tổng kết của năm. An Danh laangz maaih 80 huov jaa-dingh, 200 lengh laanh mienh kuv, chi bộ maaih 12 laanh đảng viên. Taux naaiv daaih 200 buonc baeqv diuc gauv yiem laangz zaangc zungv duqv dox bê tông wuonv dangx. Zoux gan zanv đại hội đảng bộ siex nyei nghị quyết, chi bộ zungv dorh guan yau qiu gorngv đoàn thể laangz zaangc oix zuqc zunh mbuox wuonx douz mienh maanh siang-yienc jiex gaeng-zuangx saeng-kuv uix yungz horpc deic-bung nyei ndau touv lungh eix. Dongh naaic, gorngv laanh đảng viên oix zuqc daav za'eix mingh ndaangc lorz gauv zoux nyanc, zuangx gorngv nyungc ndiangx-biouv uix yungz camv faaux hnangv, uix dungz camv faaux zoux bengx huox maaic, uix jiex aapv lorh haaix. Laangz zungv mingh daaih dimv mangc zunh mbuox gorngv jaa-dingh uix yungz nyei, se oix zuqc faix fim, haaix zanc zungv bungx gaux ndie-mbungh dangv baengc wuon gan ziangh hoc bun cuotv. Ceng taux gorngv jaa-dingh haaix zanc zungv weic sen nqox laanh cing-nzengc, zuonv biix gaux ga'naaiv bun nyanc hopv. Gorngv taux hiuv duqv saeng-kuv jiex dungz maiv henv, se gaanv deix mbuox chính quyền deic-bung taux daaih daav za'eix zorc baengc. yangh yietc norm laangz jiemc kouv weic naanc yiem siex 3 hnyangx nitv naaiv mienh maanc nyei seix zeiv yiem laangz zungv mbienc zanv faaux. Ih zanc zungv baengh yietc hnyangx yietc laanh mienh zungv zoux duqv 49 zinh nongc, mienh jiemc mienh jamv nzieqc singx zengc daaih buo huov jaa-dingh hnangv. Doix taux laangz zaangc gorngv zunv caux nyei jaa-dingh gorngv ceix-lengc, yie zungv nongc kaqv uix dungz nziec duan caux uix dungz gunc maaiz. Caux jienv naaic yie zungv aengx nongc kaqv uix norqc baeqc gapv, uix jai aapv lorh haaix. Jai dungz maaic liuz zungv aengx maaih daaih fu-sux jaa-dingh nyanc. Oix bun jaa-dingh nyei jai dungz longx henv, se dungz nqox jai aapv zeiz, haaix zanc yie zungv weic sen cing-nzengc, siou nzengc, buonc, gomv mbaeqc longx dungz nqox jai aapv zeiz, bun dungz nqox jai aapv zeiz siouv yiem dongh hlaax hnoi, laangc yiem mbiungc-suiv hnoi. Taux ziepc 2022 hnyangx mienh jiemc mienh jamv nzieqc singx zengc daaih 30 baeqv gan siang-leiz. Mienh jiemc mienh jamv nzieqc camv mv gunv funx daaih se maiv wuonv dangx. Da'yietv se doix taux ziepc hlang deic, deic-ndo deic-go nyei dorngx, biên gaaix deic maaih camv fingx mienh zoqc mienh yiem, gorngv mingh daaih maiv mbienc. Gan zanv za'eix taux ziepc 2025 hnyangx ceix liepc jangx deic-bung siang-nzengc nzueic, cấp ủy chính quyền siex zungv daav camv diuh za'eix yiem nitv mienh maanh zunh mbuox wuonx douz mienh maanh gapv ndau gapv gong daaih ceix liepc gorngv maengx gong jingh yiem deic-bung. Caux zanv naaic, oix zoux duqv yietc kaaix gong jangx biouv se siex zungv heuc taux nzengc yietc zuangx chính trị xi hueix caux bangc longx saengv nquenc nyei gorngv maengx buonv zinh ceix liepc deic-bung, gapv buonc zoux bun deix dauh maaih camv diuh mbienc zoux nyaanh. Siex zungv mingh daaih dimv mangc gauv yiem gorngv laangz zaangc wuonx dongz mienh maanh zorc jiex gauv bun gauv tong mingh daaih duqv yiem feix gueix fu-sux mienh maanh mingh daaih yongh hec. Caux zanv naaic, zungv aengx ceix liepc la'bieiv zingh mbungh dangv ndau mbaang louc guaatv zorc jiex gorngv diuh wuom-zuonx bun maaih gaux wuom haaix zuangx zorng-jaa. Oix zoux duqv jangx gan nghị quyết bun cuotv nyei gong se Đảng ủy, Hội đồng nhân dân siex zungv ceix liepc za'eix puix horpc caux zanv Mặt trận Tổ quốc gorngv đoàn thể siex đồn biên phòng zoux gong yiem siex nyei deic dauh mingh daaih tengx kaqv gorngv đoàn viên, hội viên caux mienh maanh yiem naaiv zoux nyaanh zeih dangx jiem ngorc wuonv dangx ceix liepc seix zeiv wuonh huaax, mingh daaih dimv mangc longx gapv zaaix ndau zaangv wuonv biên gaaix deic. Để phát triển kinh tế xã hội. Đảng ủy zungv bun cuotv camv nghị quyết chuyên đề doix taux gong gauv phát triển kinh tế xã hội hnangv. Nghị quyết số 13 doix taux gong gauv maiv duqv huon bungx saeng-kuv sau mbou nyanc miev hoic taux mienh maanh nyei zorng-jaa. Nongc kaav kuaaiv jangv deic haaix zuangx zorng-jaa. Da'nyeic nyei se zungv maaih nghị quyết tengx kaqv saengv nyei gorngv norm jiem hlang deic. Oix zoux duqv gan đề án bun cuotv se Đảng ủy zungv maaih za'eix kuaaiv jangv deic zoux nyanc. Hnangv wuov jaa-dingh maaih hnyouv gapv buonv zinh nyei, se siex zungv tengx dorngx zunv bun các ngân hàng chính sách huyện nyei buonv zinh daaih zoux nyanc mbienc faaux. Vay vốn. Oix dorh Đại hội Đảng bộ siex nyei nghị quyết bun cuotv zoux gong yangh 2020 taux 2025 hnyangx zoux duqv jamv biouv jiex doix taux văn hóa, giáo dục, y tế wuov maengx yiem siex nyei deic dauh. Giáo dục wuov maengx duqv zaangv wuonv se gorngv norm horqc dorngh zungv nongc kaqv ceix liepc horqc dorngh cing-nzengc, heuc duqv nzoih horqc saeng taux doqc sou. Siex zungv funx zunv nongc kaqv taux 2025 hnyangx se dorh horqc dorngh mầm non duqv gong laengz đạt chuẩn quốc gia. Horqc saeng taux lớp doqc sou yiem siex nyei deic dauh faaux taux 98 buonc baeqv. Horqc saeng lớp yietc lớp guqv se faaux taux 100 buonc baeqv. Caux zunv naaic, Đảng ủy siex zungv hnamv taux nongc kaqv dorh guan yauv qiu tengx mienh maanh goux mangc longx baengc zingh, zoux longx gan guoqv jaa ih saeng bun cuotv nyei za'eix. Dangv longx maiv bun haaix nyungc baengc wuonh hniev butv cuotv jangv. Zong baengc hnyangx-dong jaax i deix siex zungv tengx taux 10,000 taux mienh kamx zorc baengc. Ih zanc gong gauv kamx zorc baengc yiem jaax i deix zungv kungx gan ndaangc nyei za'eix hnangv. Mv gunv đơn vị haaix zanc zungv zoux duqv longx gong tengx mienh maanh kamx zorc baengc. Yietc kaaix butv baengc mienh taux jaax i deix zungv haiz orn fim, weic ih saengv mienh yiem naaiv lauv sic hnyouv ndaauv tengx mienh maanh zorc baengc. Zoux gan za'eix zunh mbuox taux mienh maanh yiem siex hiuv duqv gong gauv mbungh dangv baengc zingh bun ganh nyei buonv-sin caux jaa-dingh mienh, six hueix mienh haaix zanc yie mbuo zungv zoux longx. Gan zunv guoqv jaa ih saeng bun cuotv nyei za'eix se yie mbuo zungv zoux duqv yangh 85 taux 100 buonc baeqv nyei điểm. Hnangv naaic, siex zungv zoux duqv jangx gan guoqv jaa ih saengv nyei za'eix, aengx zengc daaih gong gauv kamx zorc baengc bun mienh maanh, se yie mbuo zungv zoux duqv taux 95 buonc baeqv nyei gong faaux mingh. Đạt chỉ tiêu kế hoạch 95%. Jiex liuz i hnyangx zoux gan Đại hội Đảng bộ siex nyei nghị quyết bun cuotv zoux gong yangh 2020 taux 2025 hnyangx, Đảng bộ, chính quyền caux yietc zuangx mienh maanh yiem siex zungv longc kapv zoux longx gan, bangc zunv deic-bung nyei ndau tov longc eix lorz gauv zoux nyanc mbienc faaux. Nqa'haav hnyangx zoux duqv gauh camv ndaangc wuov hnyangx. Da'yietv se zungv zoux duqv daaih bun mienh maanh siang-yienc jiex hnyouv hnamv ganh longc kapv zoux nyanc dorh seix zeiv mbienc faaux. Bangc daav duqv za'eix horpc leiz daaih, Đảng bộ, chính quyền caux yietc zuangx mienh maanh yiem baav daanv siex yietc dingc zoux duqv jangx biouv doix taux gong gauv zoux nyanc naaic maeng, gapv buonc zoux jangx gan Đại hội Đảng bộ siex nyei nghị quyết bun cuotv.